Гьуьрметлу тамашачияр, чна хабар гайивал, алай вахтунда чи районда школьникрин КВН къугъунар давам хъжезва, къе кьвед лагьай югъ я. Къе сегьнедиз чпин алакьунар ва агалкьунар ахтармишиз экъечӀнава ЦӀийи Макьарин, ДаркӀуш-Къазмайрин, Курхуьруьн, Чуьхверхуьруьн ва Сийидрин хуьрерин школьникар. Квез аквазвайвал, иниз атанва муаллимар, школадин руководителар ва аялар. И кӀвалах чи жегьилри хъсандиз кьабулнава ва рикӀ алаз и кӀвалахдихъ эгечӀзава. Килигин, къе чи финалдиз гьи командаяр акъатдатӀа. Зи руша иматӀуд вахказ хинкӀарани вергер атӀуз. Ваз вергер квел кьван витаминрикай хабар авач, хабар. Кьуд лагьайди, Алкьвадрин алим чан. Уф! Зи руша, уьмуьр акатда вахказ жимяни дуьньяда ви кьван ажар кьван. Вад лагьайди, Курхуьруьн кьегьал чан. Уф, аферин, чан хва, чан къизилдин хва, цуьруьгдал бекьяр жедай хва, са ваз зи рушни, зи девлетарни, зи бахтарни. Ваз квез зи руш гьазур. Гила гуз зи девлетриз дадиз килиг, гила килиг. Накъваз, накъваз. Аллагьдиз шукур, чан Суьмбулагъа, и руш зи чан лагьай. Ша. Акъваз, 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 ма яхъа. Ма, исятда заз гайи кьван къизилар ава. Вири девлетар гана пачагьзаз исятда. Зи диевиниз килигин, акъваз, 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 куьн килиг, куьн килиг. Ибур чан пачагьзаз шей я, заз кӀан. Гьа икӀ пачагьдин рушан чан вичин чамрахъ галтугиз акъатна. Аллагь шукур, чалай алатна. Чи гада, чи дали, вини дагъдиз хъфидалди, куь ва куь рушан жаваб чириз атанвайбур я. Ву, руш исятда булахдал фенва рушарихъ галаз. Я некье, чи чигалини гьанихъ фейиди тир, дюлбер аквадатӀа лугьуз. Квез хьтинияр заз тахьайтӀа, зун дуьньядал гьикӀ къекъведа? Виликай физ рахан тийиз, ваз масаяр мад авани? Ву, им зи чигалидин сес я, дюлбер акур хьтинди я. Жаваб це, жаваб це. И къаримишдиз килиг садра, сада митпуналай кьатӀа. Акъваз, акъваз кван садра, жуван вахтар рикӀел хкваш. Синел алай вадай ванар, вадай ванар, гар галаз хьуй, и дуьнья Шарир къакъудайла ацукьнавай никӀерикай гила къветер хьанвани? Ацукь, ацукьа. Жегьилар чеб чпел рази хьайила, чи патай са гафни авач. Зулуз дагъдай хтайла, твах гавурдин веле. АкӀ хьайитӀа куьн рази яни, рази яни? Эхь, эхь. АкӀ хьайила къадаш кваз вун рази яни? Зун рази тахьана гьиниз зун деб регъуьла? Рази, зун рази. Инал ша кван, чигали, дюлбер, ягъ ам къабустӀара, ийида чна кьуьлер. Заз кьуьлер чидай туш, зун дюлбер патал атанва, дюлбер. Зулуз къене чида хъсан кьуьлер, экечӀ зулуз, майдан вид я. Вач, са зи рушдиз лап акӀ бегьем кьуьн жезачни? Куь вири Аллагьди хуьй, я Аллагь, вири жегьилар бахтлу жува. Салам алейкум. Салам алейкум. Я, им кьуьлерин школа яни? Эхь, стха, им кьуьлерин школа я. Я стха, заз ихьтин кӀвалах ама, заз мукьвара кооператив жезва. Гьа кооперативда зун кьилин кӀвал. Са кьве движение заз чизва, мад 5 йис мад са кьве движение вахъ хъия. Чиз аква, отшлифоватьдал икӀ. Отшлифоватьдал аку. Зун гъавурда акьуна, зи кӀвалах ваз вуч бес жезвачтӀа лугьун я. Э, стха, вучиз гъавурда акьазва? А вот вакай жезвай кьуьл ая, за ваз лугьун. Хьурай атӀа, жув килиг. Акъваз, акъваз, сятин напрягаться. Я, къе чимиз муг гзаф. У, заз мекьи хьун хьана. ИкӀ хьана, ийизвай кьуьл. Акъваз, акъваз. Гила жув килиг. Гьа, я стха, гила заз кьилин вуч бес жезвач? Гьа, ваз за гьикӀ лугьун, ви вири кефин ава, техника, движение, вири хъсанзава. Ваз бес тежезвайди акьул я. Вагай мад са пуд югъ хьана са кьве движение чириз жедач? Ваз агай чириз жедач, зун муаллим туш. Бес вуж я? Зун пластикадин дакӀарар эцигиз. Ярал, ваз са кьве дакӀарар гвайди. За ваз са дуьз кьил къалурда. Эгер дагъларин халкьарин авазар авай вахтунда туькӀуьрнавайбур тиртӀа, абуру икӀ ван ийидай. Пандемия, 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 пандемия. ацукьнава сурай. Пандемия я башкана, инсанар вердиш хьана, бала. Пандемия я башкана, инсанар вердиш хьана, бала. Вакцинация вахтунда авур, Дагъустандин 100 йис хьана. Вакцинация вахтунда авур, Дагъустандин 100 йис хьана. Уф, чан амай, чандиз дарман я ам, вакцина авур жедач пашман. Уф, чан амай, чандиз дарман я ам, вакцина авур жедач пашман. Карантинар кьери хьана, экзаменар тӀимил хьана. Карантинар кьери хьана, экзаменар тӀимил хьана. Аттестатар килиг хьана, и кӀвалахар хуш я рикӀиз, хуш я, хуш я рикӀиз. Аттестатар килиг хьана, и кӀвалахар хуш я рикӀиз, хуш я, хуш я рикӀиз. Школадин ракни дакӀар адалда, тарсарикай чи аялар азадна. Школадин ракни дакӀар адалда, тарсарикай чи аялар азадна. Сентябрдин чун ахварай аватна, ибур гъуьлягъар я жеди лагьана. Сентябрдин чун ахварай аватна, ибур гъуьлягъар я жеди лагьана. Дагъустандин сувар я къе 100 йис я. Мярекат кьиле тухуз вердиш я. Икьван чун мад килигайда, элкъвена КВН-дал къвезва чун чи дустар. Икьван чун мад килигайда, элкъвена КВН-дал къвезва чун чи дустар. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу руководителар, къенин чи кьвед лагьай зонада иштиракнава. Гьуьрметлу жюри, къе заз сифте нубатда вири командайриз, вири командайрин руководителриз, чи къе кӀвалахнавай жюридиз чухсагъул малумар ийиз кӀанзава куь виридан патай. КВН им къугъун я. Къугъунин къайдаярни авайди я. Чна сифте кьиляй лагьайвал, КВН-дин къугъуна чна самый ихьтин еке критерий кьунвай тир юморни артистизма. Ну, къе чаз инал жюридиз акурвал, и гьар командадин вичин приветствиеда, музыкальный конкурсда къиметар эцигай вахтунда чаз хьана ихьтин итогар. Ихтияр це заз куьн исятда и итогрик танишарда. Сад лагьай команда тир чи сегьнедиз атай Чуьхверхуьруьн юкьван школадин команда, общий балл язва 31 балл, средний балл акъатнава 7,75. Кьвед лагьай команда тир чи Куркентская средняя школа номер 1. И командадиз общий балл хьанва 40, хьанва средний балл 10. Так, пуд лагьай команда тир чи ДаркӀуш-Къазмайрин юкьван школадин команда. Лагьана кӀанда, аялар вири цӀийи, цӀийи атанвай аялар вири сад лагьай сеферда сегьнедиз экъечӀнавай аялар я. ДаркӀушрин юкьван школадин командаяр чаз чизвайди я, гьамиша викӀегьни хьайиди я, гьабур финалдизни экъечӀайди я, абуру финалда чпиз ихьтин дуьз къайдадин къимет къачуна хьайиди я призёрар финалдин. Чпиз сад лагьай КВН хьайила, по-моему, абурукай хьайиди я победителарни. Но гьамиша сад хьиз жедай туш, аялар цӀийибур я, аялрал кӀвалахна, гьабурун артистизмдал, гьабурун юмор, са тӀимил кьван острый юмор добавить хъувуртӀа, хъсан команда жедайдахъ чна умуд кутазва. ДаркӀуш-Къазмаяр, 30 балл общий, 7,5 средний балл. Кьуд лагьай команда тир Сийидкентский школадин команда, мад сеферда заз тикрар ийиз кӀанзава, Сийидхуьруьн школадин команда, чухсагъул руководителриз гьазурнава, вири гадайрикай ибарат тир команда тир, вучни чӀехи классда авай аялар тир, обычно чаз КВН-да къугъвадайла чӀехи пай аялар рушар жезвайди. И чӀехи классда авай аялар са тӀимил кьван хкечӀзавайди гьа кӀвалахдикай. Абур викӀегьвилел экъечӀна, тӀимил аватӀани, единый формада аваз экъечӀна, чпихъ авай алакьунар гьа аялри чаз къе къалурна. Чухсагъул, Саидкентский школа, хьанва чаз 28 балл, и общий балл хьанва 7. Новомакинская школа. Вад лагьай школа къе тир Новомакинская школа, лагьана кӀанда, музыкальное оформление чна сравнивать авуртӀа, Новомакинский школадин хъсан тир, но са тӀимил кьван юмор авач, балаяр, кӀвалах хъувуна кӀанда. Са тӀимил кьван юморни артистизм аялриз добавиться хьайила, гьабуруз хъсан ихьтин алакьунар авай аялар авазва. Так, Новомакинская школа, 34 балл общий балл и средний балл хьанва 8,5. Так, итог къенин чи зонадин къугъунрин кьур вахтунда чна фикирдиз, финалдиз акъатзава Куркентская средняя школа номер 1. Чухсагъул командадиз ийидай зегьмет чӀугвадай кӀвалах амазма Курхуьруьн сад лагьай юкьван школадиз. Ахпа аялар викӀегьзава, юморни авазва, но чна финалдиз гьазур хъийизва пуд лагьай номинация язва чи домашнее задание, 7 минут, гьада темани язва школа кӀвале, яни дистанционное обучение. И адал темадал куьне кӀвалахда, виридаз чухсагъул, сагърай, агалкьунар.